بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. Тахана 48-гӀа суннат ду-кх. سنة قضاء حوائج الناس. Нехан хьашт дуй, и кхочушдеш хилар, цуьнах лаьцна дуьйцу кхо. Хьашт иза муьлхха цуьнан дегӀаца доьзна долу хӀуманах хилийла иза, цуьнан бахамах доьзна долу хӀума хилийла иза, цуьнан могушалла иза тоьхна доьзна долу хӀума хилийла иза, бен дац, я цуьнан динах, цуьнан дуьненах доьзна долу хӀумаш массо а кепара хила йиш йолуш ду дахарехь. ТӀаккха и санна долу хьашт кхочушдарех лаьцна даьлла ду кхо кхузахь. Адамана чӀогӀа лазаме хуьлу боху шена уггар везаш верг, шен уллехь волу накъост шена цхьа хьашто йолчу хенахь, накъосталла оьшучу хенахь, цхьа гӀуллакх шен Ӏоттаделлачу хенахь, и шех букъ тоьхна дӀавирзина дӀавахча, я ша тергал а ца вича, шен гӀуллакхехь чӀогӀа лазаме хуьлу боху стагана. Цундела Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, боху: тӀебеана болу баланехь я цхьа тӀехӀоьттина долу хӀуманехь стагана оьшуш хенахь цуьнан улле накъост хилла дӀахӀоьттиний бен ца хилар боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ӏабдуллах ибн Ӏумарс, Дела реза хуьлда цаьрга шинна, аьлла: أن رسول الله صلى الله عليه وسلم, Пайхамара элира аьлла: المسلم أخو المسلم. Бусулба стаг, иза бусулба стеган ваша ву иза. لا يظلمه, зулам ца до цо цуьнан. ولا يسلمه, я дӀа а ца ло цо иза. ومن كان في حاجة أخيه كان الله في حاجته. Шен вешин хьаштехь стаг дӀахӀоьттина мел ву, АллахӀ Дела цуьнан хьаштехь хир ву, аьлла цо. ومن فرج عن مسلم كربة, бусулба стагана тӀера цхьа цуьнан бала дӀаеана верг вуй, فرج الله عنه كربة من كربات يوم القيامة. АллахӀ Дала къематдийнан халонашех, баланашех тӀера бала дӀа а оьр бу цуьнан, аьлла. ومن ستر مسلما, бусулба стаг дӀахьулвинарг, ай, цуьнгара даьлла долу сакхт и нахала ца доккхуш, мелхо а и хьулдеш хьулвинарг, ستره الله, АллахӀ Дала хьулвийр ву иза, ай, юьхьӀаьржа ца хӀоттуьйтуш, يوم القيامة, къематдийнахь. ТӀаккха и суннат кхочушдан агӀо боцуш вуьсур вац боху цхьа а, хӀунда аьлча хӀара я гергара ву хьан, я хӀара накъост ву хьан, кхоалгӀаниг дуьхьал лулахо ву хьан боху. ВоьалгӀаниг хьан уллера доттагӀа хуьлу боху. ТӀаккха ахь деш долу гӀо я бахамца, я цхьа луш йолу хӀума, муьлхха цхьа хьашт, дуьненан гӀуллакхашех белхаш кхочушдеш, кхидолчунах хьашт кхочушдеш йолу хӀума хилийла, любой предмет елахь ле, пайденна йолу цхьа хӀума елахь бен яц. Иштта цхьа материальный хӀума ца хилчий, делахь хьо уллехь дуьхьал, ахь цуьнан цхьа позици лацарца, масалан, цхьа накъосталла дарца, цхьа оьшуш долу хӀуманна тӀехь цунна улле дӀахӀоьттина хиларца, и санна долу хӀуманций, я цхьа бийр болу белхаций хир ду хьуна и боху. Я ахь цуьнан, ويمكن أن تكون برأي واستشارة боху. Ахьа цуьнга хьайн кхин хӀума, кхин доккха хӀума ахь ца дичий, масала, цхьа хӀуманехь хьоьга дагаволуш и валахь, я цхьа хӀума ша хӀун дийр ца хууш и валахь, ахь цуьнца хьайна хетарг аларций, хьайн мнение юй, и цуьнан ахь йовзийтарца, ле цуьнан цхьа дика хила долу, масалан, цхьа совет даларца, и цхьа дика хӀуманна тӀе нисварций, и санна долу накъосталла дарций хир ду хьуна и боху. ТӀаккха гуттар доккха дерг хӀун ду хьуна аьлчи, أن تتذكر боху, хьуна дагадара, أن الله سبحانه وتعالى سيكون في عونك, хьуна гӀо деш хир ву хьуна АллахӀ Дела, عند احتياجك إليه, хьуна и накъост оьшучу хенахь. Хьо нагахь хьайн вешина иштта оьшучохь накъосталла деш хьо валахь. Ткъа уггар хьалха цуьнан хуьлуш болу пайда хьуна бу, шолгӀа, хьуна пайда хилла ца Ӏаш, и суннат ахь кхочушдарций, хьо Ӏаш волчу юкъаралла юй, общество, оццехь ахь пайда бийр бу боху. ХӀунда аьлча хьо санна кхин волчо и суннат кхочуш лелийча, тӀаккха уьш юккъахь дуьйна боьттина болу пен санна накъостий, гӀортолаш, гӀоьнчий уьш хир болу дера. Пайхамар кхечу хьадисехь деана: «صنائع المعروف تقي مصارع السوء», аьлла цо. Дика белхаш баро, маъруф дерг ша дерриге АллахӀ Дела субхьанаху ва таӀала реза волу хӀуманах болх бу-кх и, дика болх ахь хьайн бусалба вешина бар. Накъосталла дар хилийла иза, я кхидерг вай хьахийначарах дика хилийла иза. И дика белхаш ахь бар, оцара تقي مصارع السوء аьлла. Вон хьо вожавар дуй, вон хьо вожавар, эцунах хьо ларвийр ву хьуна аьлла. АллахӀ вовш ву. Ай, чам боцучу кепара, я цхьа вочу кепара хьуна тӀеда йиш йолуш долу, хьо кога тӀера хьайн вожавар волуш долу хӀума, хьо вен тарлуш долуш долу хӀума дуй, и санна долу гӀо валарш, гӀо вожаварех хьо ларвийр ву аьлла цо. وصدقة السر تطفئ غضب الرب. Къайлаха луш долу сагӀано Делан оьгӀазло дӀайойу хьуна. وصلة الرحم تزيد من العمر. Гергарло хӀоттаро хьан оьмар яхйо хьуна аьлла цо. Кхечу хьадисехь: «خير الناس أنفعهم للناس», аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Нахах уггар гӀоле верриг, иза нахана пайденна сов верриг ву хьуна боху. Хьоьгара муьлхха кепара пайда алсам болуш балахь, хьо кхечул а, и ца болуш болчуьра алсам пайденна ву хьо, тӀаккха гӀоле ву-кх хьо. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иштта кхин хьадис далийна, хӀокхо гойту вайна цуьнан нехан хьашт кхочушдаре хьош хиларан яллий, цуьнан дозалла: «أحب الناس إلى الله أنفعهم للناس». Нахах Далла уггар дукха везаш верриг, иза нахана пайденна сов верриг ву хьуна боху. «وأحب الأعمال إلى الله عز وجل». АллахӀ Далла, лекхара сийлахь ву иза, уггар дукха езаш йолу Ӏамал, иза «سرور يدخله على مسلم» боху. Ахьа бусалба стагана хазахетар цуьнан даг чу даийтар дуй иза. Тенца хилийла иза бен дац, ахь цуьнан бина болу дикачу белхаций оцу стагана ахь хазахетар динехь, АллахӀ Далла уггар дукха езаш йолу Ӏамалех ду хьуна иза. «أو يكشف عنه كربة». Я цуьнан тӀехь тӀебеана болу баланах цхьа бала дӀабоккху ахь. Масалан, декхаро кӀелвитина лаьтташ ву и стаг, масала, ахь воьде хьайн аьтто хиларе терра, масалан, цуьнан тӀера декхар токху ахь. Я шен чохь дан хӀумма а доцуш цхьа хӀумане хьашт ву и, масала, хьо и аьтто цуьнан бан йиш йолуш валахь, и аьтто ахь цуьнан кхочушбарций, и санна кхидерг а цомгуш волчун оьшуш долу молханца хилийла иза, я дуьхьал тӀе бедар йо, тӀе йо хӀума йоцуш волчун и бедар ахь нисъярца хилийла иза бен дац. ХӀокхо кхидӀа даладо оцу хьадисехь: «أو يقضي عنه دينا», я цуьнан тӀера декхар такхарций, «أو يطرد عنه جوعا», я цуьнан тӀера ахьа мацалла цуьнах юхатохарций, ай, цуьнан юург нисъярца. ТӀаккха аьлла Элчано, Ӏалайхиссалам: «ولأن أمشي مع أخي في حاجة», шен вешийций цуьнан хьашт кхочушдаре вахар дуй, цуьнций, цуьнан гӀуллакх кхочушдан ша вахар, «أحب إلي», шена тӀех сов дукха деза боху цо, «من أن أعتكف في هذا المسجد». ХӀокху маьждиг чохь, ай, лууш дерг дӀо Мединатехь долу пайхамар маьждиг ду, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. И ду иза. ХӀокху маьждиг чохь «شهرا», цхьана баттахь ша иӀтикаф дечул а тӀех сов дукха деза шена, шега нагахь цхьа хьашт долуш стаг веанехь, цуьнан и хьашт кхочушдеш ша цуьнций и кхочушдина вахана вара, баттахь иӀтикаф деш Ӏачул а дукха деза шена аьлла цо. Пайхамар маьждиг чохь дуй, Ӏалайхиссалату вассалам. А пайхамар маьждиг иза шен дозаллехь шолгӀа догӀуш ду иза хьаьжин цӀа дӀадаьллачул тӀаьхьа. Хьаьжин цӀен чохь цхьаъ перз ламаз ахь дича, 100 000 ламаз динарш санна ял ю аьлла ду. Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, маьждиг чохь цхьа фард ахь дича, 1000 фард ахь динарш санна ял ю аьлла. Палестинехь долу Къудс маьждиг дуй, оцу чохь ахь цхьа фард ламаз дича, 500 ламаз динарш санна ял ю аьлла ду. АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала, дехкан дозаллаш ду уьш оцу кхаа маьждиган. А кхидӀа долу маьждигаш дерриге а цхьатера ду уьш. Цхьаъ вукхул деза дац уьш. «ومن كف غضبه ХӀара хьадис чекхдоккхуш далур ду вай, шен оьгӀазло юхатоьхнарг, «ستر الله عورته», АллахӀ Дала цуьнан Ӏоврат хьулдийр ду хьуна баха. Ай, цуьнан дерт, и юьхьӀаьржа хӀоттор волуш долу хӀума, цуьнгахь болу кхачам бан, Ӏоврат тенах олуш ду, гатам боцуш долу хӀума, ша дерриге Ӏоврат ду-кх иза. ТӀаккха вай лелош долу Ӏовратехьа, ламаз дечу хенахь Ӏоврат дӀакъевлина хила дезар бохург, цӀонгений, гошаний юккъахь йолу меттиг адамо дӀакъовла езар боху маьӀна ду цуьнан, хӀунда аьлча нахана вовшех гучу хенахь гатамехь йоцуш меттигаш уьш йолу дела. И санна адамера цхьа долуш долу, цхьа кхечарна гатамехь доцуш долу хӀуманах а, цуьнах Ӏоврат олуш ду, ай, дерт ду-кх иза. Кхачам бац дертаххий, сакхтаххий, тӀаккха и санна долчунна, «ستر الله عورته», АллахӀ Дала Ӏоврат хьулдийр ду цуьнан. «ومن كتم غيظه», шен оьгӀазло хьулйинар верг, «ولو شاء أن يمضيه أمضاه», шен лиъча и ша оьгӀазло чекхйоккхур йолуш, ай, цхьана оьгӀазвахана, масалан, цуьнан хӀуъу да ницкъ кхочуш ву иза, делахь а юхатоьху цо и дегӀан. «ملأ الله قلبه رجاء يوم القيامة», АллахӀ Дала цуьнан дог дузур ду баха, къематденахь шен къинхетаме сатийсарх. Ай, дог йовхар ву и, дог дохуш ву и Деле Дала шен къинхетам бийриг хиларх. والحمد لله رب العالمين. Кху тӀехь дерзор ду вай.